Nyabeta Bako moyo Nyabeta Aye nyabeta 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 Mwono muya Nyabeta mwono moitongo Nyabeta Masita mangana Lakini kiresi n'omwana ndareseki aba n'omukoro ndeze n'omukoro kolomia ariko mento ba serious nebandimo mungwana na igwo kwana isiko gaiga nane nabona igupaka bunasoka ngikia peningi kia manyo ndundu anjaine aina yaito nakie wataka kora mutiga usena kiometene nataka kora guse ngonjie sari na nyore tukoi windu anjaine lakini wone state na igwa soka gagoteba tu muri no serious renda uranyora kware heartbreak getende sana ina bana rete ndutiga nayo rengerete lakini state yakwa nanje na ararire kitakuramba yango muri inde tukwanenere are serious sawa tuna maisongo yata lakini ugo chakorera aga mna na igo gateherete munarira to basa gotemanara temu right your own risk atema baba ngware kona ngarera sainte tenge bereri tete mubekiga inko mubeke ngoro ime ai kanya kwebereri nde tomete mubeke ngoro yane ime turinde omwana oyo nandike wiki myaka ibirika omwana ne myaka erenga bwate ara sai guso wiki yo mwaka ai to mo space oyonde Kwanza by the way wale chumba mama gogetu mama akagoka unabonekana nitete wangu wawe sitaiga manya ningio ko aba musangana murabe isike bavere mu muroyo ngomenta baisike babe batatu musiko yo ya baisike batatu aba muraba batatu nariye korenga nari tokobia wekibono roche sabwira aba muratiga baba bangi ende yale ko babuya mogoko yo yagira naye uri kirenga kyo mogoko naye kwaretira mogoko nwancho bwaterere ani omugwaterero omuikange umusume tinte tinende korana ende madiga asobosubwa ngeka enga kiyenke kwasira mumuroyo na yaitera timiti gosonya kogata ikende gyonse igoro ya family ego se story and dance mugaka sagini njekene nge yakombisa ngagirete njena onya kongereza tanya kombisa rokende nate Nisa kwerera keigo kwanza buna kurumo gakonda asira gatotiga nabeta ntu achandika ntu ayaitera lakini na yense yegete tokaere rupi mongeno ndarware togochia asinchiyo kirieke twategemea tonyora abande nkutunireri bari lakini bono rende nyasaye natobwatiseti na sagini timeti inometo masike getokarukiruke muntu sagini nantebeti iguru musiko yokuruke muntu kwanza njo monyene ni mumaite nsa kuinyura musiko nanyore terimo aganti chiera agante inonye nabakongenta ono timeti aronga ncheranya kobosera muntu ande nkakirite ngaso kidnap gukwane ke muntu yubaka rengo yomo asinga ncho muise kongonyete ante ti muntu batumete nke muntu ntorocha yali nenge bataisagini narayo
kiagera kiro nenge gweta na embe yun yangu nete lakini bono nyabeta ereiga bono torochi at least bono ngonya gwetera ore emete obokongo botogwetera buna tokonya gokina obu bono obogotome ekitwaba awea tomanye gwatanana abantu ababe n'abaya bario bende kobeka omostari omoto nabarota bwentiko koberana barao kwararire bono omanyete aye omonyene n'omonto omonene kwararire esabari eye gose naende amang'ana aya tachi kwirorera nore enkaga iga twara omosimamo kwararire kero gwatwarire omosimamo lakini nyanchama nyone kindeiga entongire genchandiki sana tata igoro nang'akire tesimu ang'e haraka